ta lesa e un statement di parti di cuerpo policial. Pues acorda bon, e caso ta bao investigacion. Nos tin cu bisa cu djadomingo, awe djadomingo, 5 or di mainta, patruya di Noord ta meld na central di polis cu la nan lo ta persiguiendo un Toyota Vitz cu ta coriendo iresponsabel y sin luz cendi. Ora cu esaki ta trata di e prome informe. Polis a duna señal pa e para, pero e no a sigui ordo di polis. Na altura di Madiki ta logra parele, kita esaki un tiki pa mi please. Y na unda cu segun prome informe e auto e lo mester a manda auto riba polis. Polis na su turno lo mester a tira y na unda e bala lo alcansa e chauffeur masculino di e auto. Polis na su turno ta pidi pa ambulans y hefenan pa bini e sitio cu maximo urgencia. Ambulans ta yega na e sitio di sucedido y ta haci lo maximo pa yuda e chauffeur, pero lamentablemente no por a haci nada mas p'ele. Dokter forensico ta presenta y ta constata morto. Mi ta duna inicialnan para respeta e famia cu ta ACL di 19 aña di edad. Polis tecnico ta kinan presente. Tambe nos tin Landsrecherche mirando cu ta trata di un polis, dus e caso ki ta caso hopi serio y no da nan ta haciendo nan investigacion. Tambe nos tin Departamento di Slachtofferhulp tambe y manda cu boso por wak e polis forensico. Dus di nos parti ta un caso hopi lamentabel, nos ta e famia nos ta desea nan hopi forsa y corda cu e caso ta bao investigacion. Segun cu nos tin informe nos lo keda update e pueblo tambe pa sa con e caso aki lo sigui anda. Esaki so mi por bisa kico. Di ki ora investigacion, sorry, e caso cu e tira e caso e melding a drenta? Segun e melding ta bisa, dus e prome informe cu e persecucion a cuminsa for di Superfood. For di Superfood? Si. Te aki na Nederland? Si, el a caba te aki, correctamente. Pero kico a pasa, p'esey nos bo ta wak den Landsrecherche, mi ta wak cu tin camaranan rond, nos tin nos polisnan forensico ta haci informa e investigacion pa nos por saca afo kico exactamente a pasa. So no por elabora ningun informacion? Nos no por bisa nada mas, esey caso ta bo investigacion. Alright? Esey ta tur cos pa bo. Señora Liliana ke manda un mensahe pa konsientisá e personanan ei fonan pa lokual ta e personanan ku ta por sin lus ora polis duna órden mester sigui esaki? Korekto, di sigui órden di polis, pero manda mi a bisa awor ku nos no ta bai elaborá pa nos no konfundi nada, laga e kaso kana su kaminda, laga investigashon i asina nos por sa pafó en bèrdat kiko a pasa. Esei ta loke mi ta por bisa.